ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਅਮਨਦੀਪ ਸਿੰਘ। I'm an IELTS trainer and an immigration expert by profession. I have two institutes, one in Freedcourt and the other one in Mudki, and I have been in this profession for last 10 years. So ਅੱਜ ਦੀ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਸੀਰੀਜ਼ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿਊ ਕਾਰਡਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ। ਸੋ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਸਾਰੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ, those who are trying to clear their IELTS, ਕਿ ਹਰ ਕੁਆਟਰ ਦੇ ਲਈ ਨਵੇਂ ਕਿਊ ਕਾਰਡਸ ਦੀ ਲਿਸਟ ਇਸ਼ੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਸੋ ਫॉर द ਨੈਕਸਟ 3 or 4 months ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਫੋਕਸ ਔਨ ਦੋਜ਼ ਪਰਟੀਕੂਲਰ ਕਿਊ ਕਾਰਡਸ। ਸੋ ਉਹਦੇ ਲਈ ਮਤਲਬ ਉਹ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ 100 ਥਾਵਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਦੇ ਲਈ ਸਟੋਰੀਜ਼ ਲੱਭਦੇ ਆ, ਓਰੀਜਨਲ ਸਟੋਰੀਜ਼ ਐਂਡ ਜਿਹੜੀਆਂ ਈਜ਼ੀ ਹੋਣ ਐਂਡ ਮੋਰ ਓਵਰ ਬੈਨ ਬੂਸਟਿੰਗ ਸਟੋਰੀਜ਼। ਸੋ ਅੱਜ ਦੀ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਇੱਕ ਕਿਊ ਕਾਰਡ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ, ਨੰਬਰ 1 ਕਿਊ ਕਾਰਡ। ਸੋ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਅਗਲੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਫੋਲੋਅਪ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਹੋਣਗੀਆਂ ਹਰ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਕਿਊ ਕਾਰਡ ਕਵਰ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ। ਸੋ ਐਨੀਬਡੀ ਹੂਜ਼ ਵਾਚਿੰਗ, ਸੋ ਯੂ ਆਰ ਫ੍ਰੀ to use those cue cards to band your scores in IELTS speaking. So ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए आप इस वीडियो ਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ हैं। So ਅੱਜ ਦਾ cue card ਹੈ describe an English class or lesson that you enjoyed। ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁਝ speaking prompts ਤੇ ਪੁਆਇੰਟਸ ਦਿੱਤੇ ਹੋਏ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਤੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਟੂ ਐਕਸਪੈਂਡ ਆਵਰ ਸਟੋਰੀ। ਦ ਫਸਟ ਵਨ ਇਜ਼ ਵਾਟ ਵਾਜ਼ ਟੌਟ ਇਨ ਦਾ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਪੜ੍ਹਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀ। ਵੈਨ ਡਿਡ ਯੂ ਟੇਕ ਦਾ ਕਲਾਸ, ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਲਾਸ ਕਦੋਂ ਲਈ ਸੀ। ਵੇਅਰ ਇਟ ਵਾਜ਼, ਕਿੱਥੇ। ਐਂਡ ਵਾਟ ਡਿਡ ਦ ਟੀਚਰ ਡੂ ਟੂ ਮੇਕ ਯੂ ਇੰਜੋਏ ਇਟ, ਅਤੇ ਟੀਚਰ ਨੇ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕੀ ਕੀਤਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਕਲਾਸ ਇੰਜੋਏ ਕਰਾਉਣ ਦੇ ਲਈ। ਸੋ ਲੈਟਸ ਜੰਪ ਔਨ ਟੂ ਦ ਨੈਕਸਟ ਸਲਾਈਡ। चलो क्यों कार्ड शुरू कर देता हूँ। So there is no denying this conviction that English had always been one of the most demanded and known languages all around the globe. There is no denying मतलब इस चीज़ नू झुठलाया नहीं जा सकता। This conviction means belief या fact। वो fact ये है कि जिहड़ी English है वो हमेशा तो ही बहुत ही demanded ते जानी पहचानी language रही है सारी दुनिया दे विच। Having studied in an English medium school, I feel very fortunate to be able to read and write this language independently। भी मैं बहुत fortunate आपदे आप नूं फील करदा है कि मैं एक इंग्लिश मीडियम स्कूल दे विच पढ़िया है या पढ़ी है जिहदे करके मेरे कोल एबिलिटी है कि मैं इंग्लिश नूं इंडिपेंडेंटली रीड ते राइट कर सकदा। There had been a lot of people who had contributed to this achievement of mine, but today I want to talk about a lesson which was delivered by my mid-school English teacher. The name of the teacher is Mrs. Aruna, which I remember vividly till date। ਹੁਣ ਇਹਦੇ 'ਚ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਆਪਦੀ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਦੀਆਂ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਇੰਗਲਿਸ਼ ਬਾਰੇ ਇੱਕ ਜਨਰਲ ਜੀ ਡੈਫੀਨੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਆਪਦੀ ਬੈਕਗਰਾਊਂਡ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਬਿਕੋਜ਼ ਆਈ ਹੈਵ ਸਟੱਡੀਡ ਇਨ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਮੀਡੀਅਮ ਸਕੂਲ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਆਪਦੇ ਆਪ ਨੂੰ ਲੱਕੀ ਸਮਝਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਇਸ ਲੈਂਗੁਏਜ ਨੂੰ ਰੀਡ ਅਤੇ ਰਾਈਟ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਨਾ ਆਲ ਦ ਪੀਪਲ, ਆਲ ਦ ਟੀਚਰਸ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕੰਟਰੀਬਿਊਟ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਅੱਜ ਇਸ ਮੁਕਾਮ 'ਤੇ ਹਾਂ ਦੈਟ ਆਈ ਕੈਨ ਰੀਡ ਐਂਡ ਰਾਈਟ ਇੰਗਲਿਸ਼। So there had been a lot of people who had contributed to this achievement of mine, but today I want to talk about a lesson delivered by my mid-school English teacher Mrs. Aruna, which I remember vividly till date. So jumping on to the next slide, that is the next paragraph. So when did it took place? When was it? So 8 years back, on one of the very casual days, she decided to teach us tenses, and also as it had been part of our curriculum too। ਕਰਿਕੂਲਮ ਮਤਲਬ ਆਪਣਾ ਸਿਲੇਬਸ। ਹੁਣ ਇਹ ਗੱਲ ਹੈ 8 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਦੀ, ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਟੀਚਰ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਈ ਅਤੇ ਉਹਨੇ ਡਿਸਾਈਡ ਕੀਤਾ ਕਿ ਹਾਂ ਬੱਚਿਓ ਅੱਜ ਤੋਂ ਆਪਾਂ ਟੈਂਸਸ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਸ਼ੀ ਬਿਗਨ ਫਰੋਮ ਦ ਬੇਸਿਕਸ ਆਫ ਟੈਂਸਸ। ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਦੀ ਕਲਾਸ ਸ਼ੁਰੂ ਕਿੱਥੋਂ ਕੀਤੀ? ਸ਼ੀ ਬਿਗੇਨ ਇਟ ਫਰੋਮ ਦੀ ਬੇਸਿਕਸ ਆਫ ਟੈਂਸਸ, ਐਕਸਪਲੇਨਿੰਗ ਦੀ ਟਾਈਪਸ ਐਂਡ ਦੀ ਸਬ ਟਾਈਪਸ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹਦੀਆਂ ਟਾਈਪਸ ਅਤੇ ਸਬ ਟਾਈਪਸ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਨੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀਆਂ। ਸੋ ਦ ਬੈਸਟ ਪਾਰਟ ਵਾਜ਼, मे बी ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਲਾਈਨ ਹੋਰ ਵੀ ਐਡ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, that this continued for a few days and then the day came
ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੈਕਚਰ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਉੱਤੇ ਦਿੱਤਾ। ਸੋ ਦ ਬੈਸਟ ਪਾਰਟ ਵਾਜ਼ ਵੈਨ ਵੀ ਵਰ ਆਸਕਡ ਟੂ ਐਕਸਪਲੇਨ ਅ ਰੀਅਲ ਲਾਈਫ ਇੰਸੀਡੈਂਟ ਆਫ ਆਵਰਸ ਯੂਜ਼ਿੰਗ ਆਲ ਦੀ ਟੈਂਸਿਸ ਇਨ ਦੀ ਕਰੈਕਟ ਵੇ। ਸੋ ਉੱਥੇ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ once she had given us all the information about the tenses, she gave us a little exercise in which we were asked to explain a real life incident of ours using all the tenses in the correct way. So this practice, this little experiment, this little assignment had opened up our minds. Opened up our minds मतलब है अपने साडे दिमाग नू खोल दिता। This practice had opened up our minds to a larger extent. That means it gave us deeper understanding of the topic. Although we were quite familiar with tenses from previous grades, but that day there was something really different about her way of teaching, that we had totally forgotten that we were listening to her for an entire hour. Although ਚਾਹੇ ਬਲਕਿ ਅਸੀਂ ਕੁਆਇਟ ਫੈਮਿਲੀਅਰ ਸੀਗੇ ਟੈਂਸਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਦੇ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਕਲਾਸਿਸ ਤੋਂ ਵੀ, ਬਟ ਉਸ ਦਿਨ ਕੁਝ ਮੈਜੀਕਲ ਹੋਇਆ, ਕੁਝ ਵੱਖਰਾ ਹੋਇਆ ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਿਆ ਕਿ 1 ਘੰਟੇ ਦੀ ਕਲਾਸ ਕਿੱਧਰ ਗਈ। None of us noticed. So in the next paragraph, from that day onwards I was completely drawn towards English grammar. ਇੱਥੇ ਹੁਣ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ drawn towards ਮਤਲਬ ਖਿੱਚੇ ਗਏ। ਉਸ ਦਿਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ onwards ਮਤਲਬ ਉਸ ਦਿਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ I was completely drawn towards English grammar and the subject itself. Subject ਕਿਹੜਾ ਇੱਥੇ English, and the English subject, as the tenses form a huge part of it and it improves expression of a sentence to a great extent. ਅਸੀਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਗ੍ਰਾਮਰ ਤੇ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਲੈਂਗੁਏਜ, ਇੰਗਲਿਸ਼ ਐਜ਼ ਅ ਸਬਜੈਕਟ ਇਹਦੇ ਵੱਲ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਰਾਨ ਹੋ ਗਏ, ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਕਰਸ਼ਿਤ ਹੋ ਗਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਟੈਂਸਿਸ ਹੈ ਉਹ ਇਸ ਲੈਂਗੁਏਜ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਹਿੱਸਾ ਹੈ ਤੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੈ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸੈਂਟੈਂਸ ਨੂੰ ਬੋਲਣਾ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਸੈਂਟੈਂਸ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣਾ ਬਹੁਤ ਈਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਪਰੂਵਮੈਂਟ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। I even prepared notes of that lecture. ਉਸ ਲੈਕਚਰ ਦੇ ਮੈਂ ਆਪਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕੁਝ ਨੋਟਸ ਵੀ ਪ੍ਰਿਪੇਅਰ ਕੀਤੇ for my future references, and even now whenever I feel any doubt I consult my notes and get the queries cleared. ਸੋ ਇੱਥੇ ਆਪਣਾ ਕਿਊ ਕਾਰਡ ਐਂਡ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਐਂਡ ਤੇ ਗੱਲ ਇਹ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਲੈਕਚਰ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਸੀ that I could not stop myself from preparing notes of it. ਉਹ ਨੋਟਸ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਦੇ ਫਿਊਚਰ ਰੈਫਰੈਂਸਿਸ ਲਈ ਵੀ ਯੂਜ਼ ਕੀਤੇ, ਜਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਇਹ ਵੀ ਲਾਈਨ ਐਡ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ that those notes are so helpful even today that when I am trying to clear my IELTS I'm going through all those notes once again. Yeah, these notes have also helped my younger siblings, my cousins, other fellow students as well. So this is all you could write or say in your cue card. So basically that is the end of the cue card, this particular cue card. So ये अपने cue card the end see. I hope all of you find this video very helpful and informative, and I have tried to make this cue card as simple as possible, but at the same time मैं कोशिश कीती है कि ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ idioms ਜਾਂ discourse markers ਸਾਰੇ use ਕਰਾਂ ਜਿਹਦੇ ਕਰਨ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਆਪਦੇ band scores ਨੂੰ boost ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। So ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਹੈ ਨਾ I have tried to write it if you use this cue card the same way that I have suggested you, then you could easily get an 8+ band score. ਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਆਉਂਦੀਆਂ ਰਹਿਣਗੀਆਂ, and even if you want to ask me any questions regarding IELTS or PTE or your study visa, so do not hesitate and feel free to contact me. You could leave your comments in the comment section beneath the video. So I'll be back with the follow-ups of this cue card as well, and the stories of all the other cue cards in the upcoming videos. Thank you very much. Good luck.